ni, kummei tu aniu function kummei, khum ngai kummei ganv khou tai chaengbaekmei tuang, tazuang taziumei tuang, puanpi puannai guangmei peyna mei lung sw e na. Ai akaina nai ta duang kai the. Kaina training tam ganv khou hiu ni aniu kum khat pat nuh the. Aniu syan khou rui tatmei ganv khou, phey akhat khou, dak neina dungc kaina dakmei ganv khou, zaeng nei nai nei thumh thu tat de. Tiki kuan khou rui swna ho, zaeng nei khat khou rui na kumna luai e. Mei guang mak ge tei mei ram puana, naptumei za kummei sw de na. Kumna kummei guay ni chona ai, candle ni suang khou na, candle ni kumna suang bam de ni. Wedding candle, khou khou rui na candle chumhmei candle the, khou khou rui na hei Christmas tree candle kaza kaza decoration tuang khou kumna suangna bam e. Hei rui na meibung su palou loumei mei, meibung puan naimei kummei ni. Hei ganv khou ta peyna gaymei. Lwm tamei ganv khou simang chakhen la khat mei. Achai lu aguina khat naina. Hei rui na kumna, kamei taanc bammei tei ai zauc, alau khou kumna sw si kare bam khou ta ni ni. Ganv khou ta kumna zaucna ram ram bam khou kumna kamei bam mak ge tei ram kiu guang a kaluk na try swmei za kum kum tei ni. Kumna swlou e. Kumna ka achai lu da, achai lu agui rui na salou e. Nang tumei khang dam suanglou tuang khang ni de, na kiuna kumna saloumei tuang nai na ni. Student rui hak de, kahow thau rey khou thu ni. Mei zakmei ta thay mak ge. Kumna, BJ ma rui sam tuang e. Zauc kham nang ha, taanv taanv khang rau makmei pu, mei zak makmei pu e ne, ni nang ha. Kum cha ma'am. Nang, Paona Bazar khou, Thanggam Bazar khou rui na, lang khau sing na, Tamenglong parking lang khau sing na pa kamei tei how e ne. Imphal kai tei mutia, khou guang tei, Tamenglong guang tei entrepreneur, office guang tei, tei office a. Na kamei rui kiuna nui rau bam khou. Hei ni. Okay.